L'équipe طلبية البليده، cliente fidèle، toujours تشري علينا، الله يبارك، à chaque fois عندها collection. المرة هذه خيرت les flacons هادو parce que تحب تحط بارفان تاعها في ال sac ولا. هاد ال flacon الحاجة المليحه فيه انه يتقفل كيما l'original، ما فيهش تسرب، حاجة portative على الكيف، يهز 25 ml و le prix تاعو 45000. هادي pour info الناس اللي تحب les prix. نبداو، واش خيرت؟ خيرت البارفان الاول Azzaro Aubade، واحد من اجمل العطور لشركة Azzaro، في جمالية عطر مش normal. Parfum تاني Crazy in Love، la maison Montale، un parfum de niche vraiment روعه. بارفان تالت Ultraviolet Paco Rabanne، هذا بارفان قديم، بنات كل يحبوه. البارفان الرابع Fleur du désert تاع Louis Vuitton، parfum vraiment à base miel روعه. البارفان الخامس Modern Princess، vraiment élégant، parfum فيه انوثه مش normal. واخر parfum One and Nine تاع Nishane، un parfum de niche تاع Nishane Hacivat. هاد le parfum base fruits روعه. L'équipe، la livraison عندنا 58 ولاية والدفع عند الاستلام، و la qualité بلا ما نحكي، vraiment ما شاء الله. مرحبا بكم.